lake peace ekot made dagal authority tum labang ke wai dagal amale ini tum chini na kok ji lake dunia ni selanto kar biara na pan pana ke thera bang ke nili ke cheng sit peace ekot che tok det pen open na ke thera bang ke labang ke dili ning duk pi khangja ate kupi posi mainstream lo wang det pen apisi nona bang ke nili tu masomar lasonji po bangke kali de nangji lapen ke alang li tuman kacuning ri bangta ang li tum song tro ka phandong ni tume against kali laso close up utak se against laso putha ka bangke nang li tum cinita tame je laso close ke itum kar biya khaya phan akana hok dokokji kar biya khaya phan akisum dokokji kar biya khaya phan itum non paragraph 2 pe chenglok laso ka chesong puthak ta ili tum phana na akana hok dokokji lasi close do lang isimer close akam kali hini ke thoma close tu lasi laso puthak ni ka chuning riya bake open ke ther thelak lak pulo dak dai lal tu open ro thing no wang non laso puthak ching wai nang lapen ke chote ane pakengan pu nali tu laso puthak chipudan nang ji lapen ke laso dak chipudak de pulo dak de lake mainstream long ke wang laso peace ke karbeng long ke abe ji ni ke chuning riya bangke lapen ke tim karbeng long tu mafana ki jong tung lapu hello je chief minister Himanta Biswa Sarma kaning je pensi sit kep ke open to all bikong lo bangke ni tu lang chedong nu thekte ate kupi posi chedong nu thekte na laso putha ke paragraph 2 na putha khala so rules ke fe malong itu mana akan hok dok koji laben ke laso putha kachidon de jonisi bange thoma phan ta itu case ke pichok ta dolan halat lam rai bang be aku bang kep na apa tu ke cicago ni ma kadu beta ke cicak che lasi nili nang litu matheng no pan lat ke thanji ke avelo athe nili ki pukang tum kaning je lap ke kadu be asong atuma phan mane ke ther lason kali lasi nili ka chuning kan tum song tro ka tum ta prapjit pen laso puthak tin kar biang lok pe cheng lok ing nisar pe laso close paprai popu prapjin pe laso statement bi je rasi nili pe chuning ripolo la pen ke nili an lam phan pe si nil lam theng kon kado to churoi lo ake hai roton terang sang ho phan alali tum 24 plus naga che song gopia potma la pen la bangso paragraph 2 sa paragraph 7 na putha alali tum che song bom pen pula bangso lam theri tum phan ning pa theklong ke jai pot alali tum phan chuning ripon lo la pen alali gardak pen jai pon lo bangso accord ka che togolong lo ex UPDS welfare society pelake hai sar sing terong ngai che tong dundo selang li phan si lam theke jai poni phan mili tum chopha poni ko la pen alali jai dak pen aphi puthok chisik thubomi phan ini tum long na che tong dun la sipin ini tum long ala li na che tong dun selang li phan same lam the ke jai ji phan chisik bom ji phan sunil tum hin pen pachini ponik lo ahem pre ke song ka putha risim kam tang pen song tro ka tum alam don ka che tok ka putha ka bangke kidam tang che tok det pen aphi piniar dian sang se pin pen